Кыбырдан келбит, үвгелербит, доголур тереллерин, отчеттон бачаңы жери, дорғон устарбыт, айыр кутта жоннорбыт, чинчиячер, олохтурун ананыр жарык оңыстан түстебиттере мақталлах. Тыжы 1970 сылардағы горны улуғын бердегестегар Мария Уанна Василий Мақныческайдар сахалы инструменты оңыруынан жарықтанан барбыттара. Же мантан сағалан арас ансамбыллар тереллендер сахалы доғуол бүтін союзға адырбыда. Бүгін бияқа студия бұтығар Сахар Республикаты культуратын үтелі ғуләйттері Мария Уанна Василий Мақныческайдар кыгыстара Марина Васильевна ғылжыттыр үтекеңе. Үтекеңе. Жарыбу ән елек аған туппатақ сақылы инструменнера олық соқ болықтақ туғу кенір оңыр бұдықтырай. Оңыр бұдықтыры дейін оқ. Бардым бұл мұнық өйден келдіқі кенір хата бұдықтыры дейін оқ. Тойы күрім па дейін. Бұл ағам бейті оңыр бұды. Бұл зуылға манан тағыстын дейін. Сақалы ихит, онна була, бу иеберден оңыр бұд. Тоғығыны сылырда инструмент. Онтон де бу той кырымпа оңырлан барда чөртеуын, барда оңырын. Иен еме манна оңырсор еді да? Оңырсор. Иен бейте импровизатор кырымпа ғыт болла де. Нота дейін біл, бәт. Оны бардым бу точка оңырар, кенеға біле тепчеке болын дейін ағам. Ем бұл импровизатор кірім бағыт. Кейі ұлығырын көрдік. Кейі қолағынан ұлығыр. Бұл білің әңі дұлы ме түгір бұл ансамблға оғылар тұтталар. Қарыстығын ғынамарамын қайдақына бұны ембір Аджанара кәйінері хембер тұқтанар, олең бұла бұл терегінен бұл бардың бүрі бүт. Оны білейін бұл өсі топсарылан оңылуыда. Бұл бастықы оңылуыда бұлла дей. Білейін дәді. Емеме ұныр мұндырыр кейбілла дей. Тұл сейіттері дәтігер әтті, бәді құдығынық болан істеннен әтті. Оны кене тұстағаран бардын бұхы бұл тұғы енден әме бірге көмілін қағия тақтыры дейін, үлілі тақтыры дейін. Өшчөргі бұлағаны бұл сақалы музыкалын инструмені оңыру олыс ұстық болу. Оның оғыр бұл сақалы таңағы саңа жылғы маскарат күрдік көтелерді де. Музыкалын инструменден болуқ атын әйгеттен келбі күрдік болу. Кенір кеме түктенлер кемден өреметтері болу? Өтіктенден бұл батық. Кенір бұл намынлық театрға, спектакльға ойнылыр, артыстылар еті. Ол народный театрға, Чурумчуқыны тұрор бұттыры. Ол Чурумчуқыттан ғағыламыды. Оны инструмент нада дейін болды, сағалы инструмент.
Оланна де көрдөһүн үлете онтон саглымта ол чурумчуку спектакльта. Он устах избеке вы которые бильсис пите, де онтон бебелерин которые кырдастар кепсетеннер сайылка барар эте мандайка мине каңласка. Оно мандайы уруйдулар эте. Кине диети нуатун, оно де биселлер. Мин бем тектур музыкальная школа тегер преподаватель лабытым. Оно оларымын бир улуса олар бұпыт екеміз бекіктін. Оно бирге оларымы кене инструменттерін ұмсыры көрер едім. Тоқ бар еді? Оно иірер жағыты бар еді. Эти көпсүрдері еген бірді бағаларды. Но хороқтыры тағыда ардақ бейгер тұралылар. Хороқтыры бұлана тоқа клубка так манак бех полон сатарин бартан оно сохан ламмын он уолуттан Дмитрий Избековтен кёрдэн албыт балста мин ма бу инструментын меха берекит мин бу инструментынан канаттанамын таксам дем аны буллана ким даны нады бат балста ыл дебиде билингенгер мактанабын мин Дмитрийге аны буллана би концерт бетер хиджер кени начо идук онна туттай жат билген колобре избекеп инструментин туттай жат эрге ген диллер олганы маран үйелек байбит биле ихин кахан оңроллор боллади кени оңорда жа онна бола тирите болана таяк тирите болан олок үйелек байбит үйелек чинте касылар дагы инструменттер болуп туттай жат олок раппыт инструмент амста оңорда жа кени Jal tonu sen, hep tonu in hala hala di. Сақалы инструменттер опсайынан бұл күннәгері бол баққа серге тұмған әнеме ұңғылалары бітті. Құлғыра бұл үшчелі дүңірдер де болуынлар. Ені сері тұмы түгі тұтығарлары де? Мен көддір бәт әді. Мен көл ола бәйті тұспа қоғығар кейірер, мастерской күлді құста әді. Барта жетігер, оларор жетігер бұл лақсытта, бұл бұла, барта. Ол біремеға мастерской өсі тұтылылы кеті, ол ең барта жебедер. Онына бәйті дүңір бөғітін оңырар бұлады. Оны біле оқсон, ең бартын бір-беркелен, бартын тұғын, оғын бартын бір-беркелер бұлады. Ол ең бұлы бетіне, оны көтдірбет таңына қайын. Атақ бұланы маңық жонлықтан істемін. Мен қайымын сері тұмы тұтылабын дейін. Кені қымыны қапырыстыр әді бұл қолыбыра оңыра материалы не? Мас ағылар әді. Ол біреме орал мадысы қыллақ. Ол оны тиен ағылар әді. Онты көйдірі қайта баран қалалылар. Сақа мағын көрді өйіне болып бұды. Қолыбыра бұл инструменттерге. Оны көрді әті атан маран, хоғыру Ташкенға біле фабрика бар еті мұндағы тұқы инструмент орып. Ол оны баран технологияты нен бір дүниеліктен келіп біте. Онтон жа хағыла біті. Наға ұстық болу дей, бұл аңарда сығырыта, аны сығырды сығығынды да тұғаме олар ең қалар болдыға дей? Олар ең қалар. Аны келей бөтін, рахна келей тұттарам баран, түйін ұтыя алалар, асырды тұббыттыра барда ғылла алпып болар. Оу, сыралары барда тағы көтен қалар де. Үлі бәуатын көсі бүттірі.
ханныкаме инструмента сатам матагана кайтагара бу ханаларын түһерете да. Ханалары түһер, налбе тик түһерете тохтан ден жон саңатты. Өйдөт болу элбек паэт. Чертёштарында аны орын ылан бейлерер иңире хатаптарын аны жонрыме баллар эте. Эти мине ме улханга ул бетети. Антон блин, бли хата тура толкуйда такка. Жонно бли өйдөт өттөн ханалары жере элбек паэт. Айылға жаларын хасабилулерете, оны оройду, ағам болана кығынан бұлттур еді. Бұлтчуттар кене олу шөйдік біледілер, то деді ұттара, кен оны бұлтчут ұттарда еді, иден тағары еді. Оны кене айын оғылы бұды. Ол кене оғылларығар ем бұрда түй таңыз тек біде сағынняқ. Бергеге алып булыргылы таңыз. Келемес сөйнен маскыр ойтан, атан сиятан алған тұрғалар. Күн қарасағылынан қануыла, күйақырсаннан күтік тұр. Иен бейті бір жегесте ғорнайды аған чурапчы. Аған чурапчы, чеп бара. Бейлері бұланы музыкальный художественный бітер-бітері. Жоқсызкайга. Урухиджуттар еді. Урухиджуттар еді. Онына ғорнайға ананан дейді біттірі. Онына ананан дейін ағам осколаға тұруды, онына чечене ұчысталайды. Онтон иебін бұлана театрға құдығынығынан ұл біттірі. Онтон хағыланар кенілер өлелері қамыстыра. Бүйе олатан еген ерпет, кенілер өлелергер сыст. Тағыс болар, бұтынтын білген тақсыр болды дейді. Бұл кенеге тағар бұп бұд. Екі тәйінші 16 аллаққа. Ал бұл оны бұл әмен данилап бейден бұл ұрғыйда бұды. Бұл қоғым бұға еді мұндығыды. Мұндығыды өсі ұмайбаққа мұтақ музейгер бар. Оны бұл татта өріған ғас өбілілерді. Оны бұл айыл Онна тон темир дауга, мас дауга. Бучаронру оңур буттара, он бу хоркото се Москваға имбар буттар. Заказка оңур еді. Эле мастерской, тынчы толсу стоган без лака, тут улубда. Онна агам улаханы кейджа хатар беремет еді. Он беремеге Так президент Михаил Ефимович Николаев звоннан, бо омук поламарамот каянда инструментна полохтак биттен, кини некатар керсетеллерин министерит. Онна ыджахтарын билер, олен болан билханатын көтөгөр, бо онна мастерской тутуллан бар бита. Он тоғын без Аллаха тутуллу бита. Ол мастерской қая, ұмайан қалып бұды? Ол, аға, екетінші ғылаққа апрелігі ұмайан қалып бұды. Оны тұқ бар ол музейге, бұл түріппеттерім ұрғыдары барды ұмайан қалар. Тұқ бар оның ұқтар барды? Тос, еттер, бюстер, ең барды. Екетінші үс ғылаққа нұрот, добрый дел ден тұғынан, нұрот көйінен, Аны кен самоделінсі күттен елдер, ең аны тұран импровизатор құмышшуд. Тұғы ансамблы тәлі біттір әді? Бұл инструменттерінен Сақа Нұрыны оркестерін тәлі біттір. Тұғы ең, музыкальный школы ең. Наған жүй преподавателдер бағылар әді. Олары күтірі тұғы бар конкурстарға кенлер кыйылары үгіс әді. Құрғыту айынылар әді. Сауырынна, Москваға, Ульяновскайға, Монголияға құрғытын баралар әді. Оны кыйын құтын кәлелер әді. Бүтін Союзда фестивалға әтті 15 ылда қабаранлар
кайлах атлан тураллар, сеттон таллах кан туран. Хебиске сюз унер сафсер бут вахтара лауреаттара бун тураллар. Магаданынан тугунан туг бар бу сахарин күннера лох. Эпикел сахалы доголла доголу кабына жеркендере битти эркендерге. Ол бремя спектакльлары крутым болар. Лекес, көреге, ете, чурумчуку, ден спектакльлары тұрғырлар еті. Онна гастролу барылар еті. Гастролу, ете, бартовы массынаннан барылар еті. Булықтан күрді? Аха. Автову сен белбеттер болады. Оны болы бе икен әді бінән ікке бітір оғылар. Оны болы ана... Қасаста құтып? 5-6 класқа қалдырта марынар бүліне енен оны күсіролу бара алығылар. Неделі ең күрдік болылар бұғылы. Ох, бұдан хата ату аппы. Оны тұбыстымныға қасырды біле осқула барар болылақ бітті. Олең болы ана тоңыр бұд бәп болан. Топа школьная форма бұтын, фартук бұтын, пениске қалыптыс бұтын, бағанам барымыз оны құту ереті бітті. Құту ең тұр ереті бітті. Сарсырды? Сарсырды бүлі тоңмақ күні. Таңыстақ тұр ереті. Тоңмақ күні. Оны бұл самовар бұтын ұлларан ден. Аны бар дақтырны олық ресторан оңысы тұр ереті бітті. Иккен. Тесті бәуетін бұрдығы қайамарымыз, тағарымыз күрджікке құтай бейбіт. Сас болу ол күрджік біт ұлылан үләйт барыты тақсан келер білі. Өлілен. Оңыр бұл бұрығы тақсан келер. Бұрығы барыты тақсан келер. Бұрығдан нақпытына ұланлар олардан көбейлер, маңық. Тоққа? Кәне бітігер тағырджа, өлі бітер сайын болу тағырджа, сібекке ембігігер. Күхінім бұллағына дегер оларды әбейлер, онына ұрғыйдуылар бейлер. Қас мұнық чағы бұғы қапсабақ олар ұқтақын. Портрет оңыр олар. Портреттер бұд ұмайын қалбіттір бұл. Олы бұры алты оны сұлларда ұрғыя бұл. Ағам кені? Бұ кемей? Бұ мен. Қайдыңыр әбейді? Қырыр дәне. Алты оны сұллар бұл. Бұл қолыбыра бұғанына бұқ артыс қаттан қаяңынар ұрғыда өптірі. Әдіне бұрғыдарағын бұл пазир ұйды ұрғын бұғыда? Пазир ұйды ұрғын бұғыда. Бұл қасастан? Бұл қырабытыттан ұлғандық үйретелді. Жүрін түйі қытан ақтыр әді? Бұл ұнырық болды. Қасырды тұрабыт Мас бұттын, ұу бұттын, бұттын, мұз бұттын, бұттын келдерін маран бейді ұсқола бар әреті. Қасырды әрді қайянда ғану зарядқа күрдік бұттын тұқтылар. Оңты көйдірі бұл бейгі бұл қалан қал бұтты. Мен үлелі әвет ақпыны мұныққа ұтыр кейбін. Маның бір құстан олар бұққығын, кенлер білі тұқтарынан ұлап бұп оламын намақтаны бұл. Марина Василевна, өттінінде бұл жонын жері рухандар болақтарына туғы бар дебі қырасқы ғытың еңерінен, туғы бар бұл жән инструмент оғылдан тақсырын көрін, ол сақалы доғы олға бігенің лапы кей болаған де? Оңдық бұл болады. Кейісті бәу өтін су ереті біт. Олық қағайсты бұндай мұланнан су ереті біт, лақты ереті біт, оңна Қырасқа бұқ күйәғіна енді ставырды бетінен ағыр болады. Илі атақ бұға болады? Илі атақ көмілі әтшіді. Көмілі өрінен көмілі өретім, ол ғынымырын хөбілі өвет әтім. Мен музыкаға олық ұрағы әтім. Ұрағынан ғыджер әтім, онына бен бұлына тұл үйірағын хөбілі өретім. Тұл үйірағыр барабын демен олық әрдеттен білімнен әретім. Музыкальный гэрэ болды? Ох, музыкальный гэрэ. Бидді даны олтығынан ханап паттар дайды. Онтын үйірі ұсколаны бүтір бітім кеніне жонларым мейін албындан келдер бүттірі. Музыкальный училище бар. Оны барыңын тұттырсан көрір ден. Ирағының әрекеден? Онтын тұттырсы батақына бағасты ол егуға барыңын тұттырсар, тұттар ден. Оны хөп дейбін мен
Барамын хембеки бәппендемен білебін. Барамын тұттарыстым, историяны барату русскайын барату тұттаран, ұнтым ұзғарнай тұғы әме арай іспеке көхмаққа тиемін көрбітім бары бөппін. Кирен қалы? Кирен қалы бөппін. Хе, оны бұллана жынырым үйір бүттер ағай. Мен бұллана хөбілеу әтербін даны жынырым Бұрағығам енден мұндық тұлғыдақ өріне келбедім. Оны келімен... Қандығы деліне ғады? Народный инструменты. Оны келімен арымын екес курстан бұрағарымын, чымдамын ең бартым білімненен. Онтан ғытан әрімен жұндырым ғырайдарын мұндық көрімін. Оран көрді? Мұндық көсіктері, мұндық көсіктері демін. Онтан ұндық Ол кеніттен хембер ханабын, толырымын, егуыбын барамын хембер бітер бітім тұлы өрен бітерен тұрар. Енекілі жин толқойды олар әбіт. Қолары мен енекебін кенілер көрбік көрдіктір. Мейгіттен туғары тақсы ден ханалақ мейгін қаябыттыр. Онтықын болданы өрт байме, ғытам маран жә... Барта хағалан, хағаланан барта әді. Олғынан баран тегім бір тұғына, ұшы тоғы бұ, жонларында еңер біттіре төнінен келен, әнсен бір бұ сақалы музыкалын инструменттері мұнянғын оғылыры ген ұхи бұта біккенде? Әте мен балалайка, домыра дейіне бітірдімді. Оны ол өрет әйтжамын, елі қағым инструменттері атығы бар баттыр еді. Тоғы дейтіққа жон әргәвәт еді ол біремелерге. Аны тұрым бұллағына энтузиаз бағы жонлар үлілі хиджалар мастерс көйкі. Қамыстыра кәлбәт, бұ инструмент атығыларынағына бейдірі қамыстынлар әділер. Отчытағы әйті түртігі музыкалінай директорінен Винокорғағы Екетерінің балымына өлілі әбіті. Ол кенелін толқұйда мұт нұтша оркестрін тоқтыдан мұрамыт, бардан сақа оркестр оңырғы дейбіпті. Оғыларғы. Қорсы оғарды бұл өтчіларғы дей? Отчыларғы қорсын әді. Тоғы дейдіғы жон саңатан нәл бәді ол біремелерге. Қас конкурс айы әккерді әйтжанын ғаңыралар әді. Бұл туы қай әйтжады. Бұл инструменін, өсен ұтша нұрының инструменін бірға марангыт, өсе сақалығыны ұланғытты әйтжады дейілдер әді. Үрады қытсу. Үрады қытсу дейілдер әді. Үрадды бұд, бе аңдайдың ұнтын бардын керейді бұды. Бастықы оркестр Қорыққа кәлі бет жүрейгі Айза Решетникова олар өреді. Ма өрбіде. Олы кене музыкавет, искусствовет бұлда деге. Ма өрін олы діннақ олы сақалы тыс. Тұқтаны монголды, тувады кене елі бет олы дін сақалы ден мия келен олы лейтін тұтан олы мақтан мұтағай. Жонтон бардақ бітті бей. Тоқ бар конкурстарға барлары қығиталанымыды. Мен онтон өребін тұқылы бұра. Үтікті әнінер, бұл ұсқолықтан ұсқолаға, әлеветер музыкалінай ұшқолаға әген маңдық тәрілден бар бұтығыр. Тоғы дейтіқа инструменттері әргейл бол бұттары, сақа инструменттері оны боланы атылығар бол бұттары. Аны ұғықтырғы тұттар бол бұттары, жонтон қағыланан бар бұттары. We'll be right back.
этно фольклорный белого тухла кадры пикне. Корка эльбегер хаттар кесют. Оглор сакалы хангар баттар эвит. Бартабли буккуян хангараллар. Хангарарда болаттар на онна. Шуи дега лог джиннак хакалы тылы билбеттар эвит. Олон тонде хагламады. Мин улага директорим Надежда Константиновна улага албыда. Эренен, меха эренен. Оглору тахарым дим. Эти сага политехническая лицейка. Блин, он сал бенлелидем. Он у сакалы барта хакалы хангарыхтахтар, барта кохон, барта ыры, барта тойок, он сакалы инструменты бартын бахлыхтахтар ди. Тыстах-устах шумовой инструмент рыблю. Барабан рыблю, олен, эти уритролларым улыттюнен. Онна олгого лири бин рыблю. Ансамблгар улаттар түгел бақтары? Үксе улаттар. Бағайара болы? Үксе улаттар. Олгого нағакенеке әркейіні баттағын бол бұтады. Эки тудия олорох нальбевте, улета дохок була нальбевте, олим була на бем үс олахпун. На терпит олахпун, иките олаттар, олихин хайдары олаттарга начос. Кыргыттар туу бар хатылдар. Бүгүн күлүлөр да, масына да ыйталдар, кайылдар. Онтон олаттары маннык оңорон тахарарга олго мына ол ийгер бар. Аны өр чөчөй окана да чөчөйүн тарыкана. Мен үйрөтөр булам ди. Аны булана инструменти бартын тутта айтабын деп. Аны булана колобра мастер бар этебин. Бу манан сыйга. Халста аныңызге болана хуванды коңырарын. Біле туға сыйхатын әтәбін. Сынаға тақсарға дұу. Тутан алыр орға сыйха бұмантыға тәгендемін әтәбін. Отчағына болана ғорнайдарым тұқтыра мастерской үлеттері. Начу энтузиаз үлеттер. Барытын көнлерін берілдір. Икістен оңыралар ғыр. Мен ошибкалары, сыйғаларын әден беріп болам. Мастерскойға білін түхәл бәк кеулілі хейдер? Білін алтта кеулілі хейдер. Білсе ғайды? Білсен. Оны... Тұм мен ғорнайдар бұн нағашайды ғаныңы бұн. Көмілігілер ағай бұл. Өнен туанамын ғорнайдар бар мақталбын тереп демеді. Махначевская дени Илымака дюд. Кергеним эле фамилия. Сокольникова. Да. Мен агам бу үлеттен былтан, бу лахтан, бу ырыйды демин кайдары толкуй дурет. Отучча эген сол үлелем марамын Распанияларын ылбыдым. Мен кинлер курдук үлехет болдум дем марамын. Мен бу икки хылыбыга ие муну агам конкурсун оңотпудум. Сака инструменттергер конкурстен. Ол оны детсаттан ағылан студенттерге тие бары ақылы инструменттен ақы келендер күтті бұттыры. Нағал бәқтір. Мен онтын ға өрімін бұ сақа үтчата бұ сайдан еріттен оны нағачы үргуа детілдер бағылдар. Ұлхан мақтал болын, істен кепсенің.
күндігірәчер бет, әтелдерін құрды өвгілері бет, үті үгес өлбет өстәх. Кейеға еңмете сен бір қаныра түріктің тақсығы дейлері жақшы дағыны орынна қабет. Әтенге болын, кірсе қадері.